Fari ar ddyana tineslemt. Yella Abu Dher uqbel lislam ikreh ccirk s Ṛebbi. Yella ur yumin ara s lɛibada n yeẓra. Yella iḥekku-d ɣef yiman-is, iqqar-d: "Asmi sliɣ yeffeɣ-d yiwen urgaz di Mekka, ay yeqqar i yimdanen nekk d nnbi, ceggɛeɣ ɣer ɣur-s yiwen n gma isem-is Anis, i wakken ad yi-d-yawi lexbar-is." Ihi mi d-yuɣal gma-s, yenna-yas Abu Dher, yenna-yas: "Amek ihi tufiḍ-t?" Yenna-yas-d gma-s: "Ufiɣ-t d argaz ay yeqqaren i yimdanen xedmet lxir, beɛdet ɣef ccer, amnem s Ṛebbi, ǧǧem lɛibada n yeẓra. Ufiɣ-t ur yelli d aseḥḥar, ur yelli d amedyaz." Yenna-yas: "Wellah ar d bab n tidet, ur yeskiddib ara." Yenna-yas Abu Dher i gma-s: "Drus aya, ur yi-tqennɛeḍ, ihi ad ruḥeɣ s yiman-iw ar ɣur-s i wakken ad t-waliɣ." Ihi Abu Dher iruḥ yewwi abrid ar Mekka Lmukerrama, anda yella nnbi ucbiḥ. Inna: "Mi wwḍeɣ ɣer Mekka, ur bɣiɣ ara ad steqsiɣ imdanen, bɣiɣ ad ǧǧeɣ lamer-agi d sser." Inna-k: "Qqimeɣ deg ubrid armi d-iɛedda Sidna Ɛli. Iwala-t-id, yenna-yas: Kečč iban fell-ak d amsebrid." Inna-d: "Ur s-rriɣ ara awal." Inna-d: "Ma tebɣiḍ ad k-awiɣ s axxam i wakken ad k-fkeɣ ad teččeḍ." Ddiɣ yid-s. Ass wis tlata, iɛedda-d, yufa-yi-d dinna. Inna-yas-d kif kif. Inna-d Abu Dher: "Ass-nni nniɣ-as tidet, walakin nniɣ-as ad iqqim gar-aneɣ d sser." Inna-as: "Bɣiɣ ad waliɣ argaz-agi ad d-iqqaren nekkini d nnbi." Ihi akka, inna-yas Sidna Ɛli: "Ad k-awiɣ ɣer nnbi ucbiḥ." Iwwi-t ar nnbi ucbiḥ. Ihi yemlal Abu Dher Lɣeffari akked nnbi ucbiḥ, inna-k walaɣ-t yella yesɛa lhiba. Inna-d: "Seqsaɣ-t, nniɣ-as: Ḥku-yi-d, ini-yi-d acu-t ddin-agi amaynut, acu d-iqqar?" Inna-d nnbi ucbiḥ, inna-yi-d: "Wagi d ddin amaynut, ideɛɛun ar liman s Ṛebbi weḥd-s, ur s-txeddmeḍ ara acrik i Ṛebbi, ideɛɛun ar lxir, ad teǧǧeḍ ccer." Inna-d Abu Dher: "Mi yekfa nnbi ucbiḥ, umneɣ, cehdeɣ s Ṛebbi, umneɣ s nnbi ucbiḥ." Inna-d Abu Dher Lɣeffari: "Inna-yi-d nnbi ad k-d-iniɣ yiwen sser." Inna-yas: "Aql-ik tumneḍ, ṭṭef liman-inek deg wul-ik, ur qqar i yiwen." Inna-yas: "Uɣal ar tmurt-ik, ar taddart-ik, dɛu imdanen ar ddyana tineslemt, dɛu-ten ar liman s Ṛebbi weḥd-s." Inna-yas: "Asma ad tesleḍ lislam yefrured, iǧuǧeg-d, tzemreḍ ad d-tuɣaleḍ ar dagi ar ɣur-i." Abu Dher Lɣeffari yenna-yas i nnbi ucbiḥ, yella yesɛa aṭas lkuraj, amek qqaren, yella yenna-yas: "Wellah a nnbi ucbiḥ, arma uɣaleɣ ar tmurt-iw, arama suɣeɣ s la ilaha illa Allah, Muḥemmed Rasulullah, d tama n Lkeɛba." Ihi iruḥ Abu Dher ar lǧameɛ anda llan zzuɛama, anda ttemlilin zzuɛama n Qurayc. Inna-yasen, ibedd ɣef uqerru-nsen, inna-yasen: "Ay at Qurayc, ulac Ṛebbi lmeɛbud ala yiwen, isem-is Allah subḥanu. I Muḥemmed d nnbi imceggeɛ n Ṛebbi ar imdanen." Mi slan akkagi feqɛen, kkren-d, ad t-kkaten, ad t-kkaten lmucrikin, arami qrib i t-nɣan. Arami yusa-d ɛemmi-s n nnbi ucbiḥ, Lɛebbas, inna-yasen: "Ur t-neqqem ara, wagi s yiwet taddart n Ɣifar iweɛren aṭas." Isellek-it-id, ikkes-it-id seg gar ifassen-nsen. Ihi akkagi yuɣal iruḥ ar tmurt-is Ɣifar. Taddart-is-agi mu qqaren Ɣifar, yebda ad tt-ideɛɛu Abu Dher ar ddyana tineslemt, tedda tiɣri, testeǧb-d i tiɣri n Abu Dher Lɣeffari, yeɛni tuɣ awal n liman s Ṛebbi. Ihi yebda ideɛɛu cwiya cwiya, aseggas ar wayeḍ, ideɛɛu imdanen i wakken ad amnen s Ṛebbi ɛezza wa ǧal. Akkagi cwiya cwiya umnen, arami tekcem taddart-agi n Ɣifar amek tella merra ar ddyana tineslemt, ar ddin amaynut. Abu Dher yebda ideɛɛu taddart yellan d tama-s, yebda-ten ideɛɛu ar lislam. Taddart-agi qqaren-as Islam. Taddart-agi tuɣal irkelli merra ula d nettat ar ddyana tineslemt. Ihi akkagi i d-iqqar Abu Dher: "Ur d-iqqim argaz, ur d-teqqim tameṭṭut, ur d-iqqim ilemẓi, ur d-iqqim yiwen illa yekcem ar ddin lislami." Kecment snat n tuddar ɣef uyeffus n Abu Dher Lɣeffari ar ddyana tineslemt. Mi yewweḍ lexbar ar nnbi ucbiḥ, yefreḥ aṭas aṭas s wayen yexdem Abu Dher, axaṭer yekkes-d medden si ṭṭlam ar tafat. Yebda yefka yiwet ddeɛwa, ddeɛwa n lxir, yefka nnbi snat n tuddar-agi. Yella yenna-d: "اللهم اغفر لغفار." A Ṛebbi, semmeḥ i at Ɣeffar. "اللهم سلم أسلم." A Ṛebbi, efk-d talwit i at Aslam, wid izedɣen di Aslam akked Ɣeffar. Lemzeyya n Abu Dher Lɣeffari ɣef taddart-is d tameqqrant aṭas, axaṭer tella taddart-is Ɣeffar-agi, tettwassen s wayen n diri. Imdanen-ines llan ffɣen iberdan, llan d imakaren, gezzmen iberdan i yimsebriden, neqqen medden s lbaṭel. Abu Dher Lɣefari yerra-ten-id ar ddyana tineslemt, ibeddel-asen tudert-nsen, ibeddel-asen tamuɣli, issufeɣ-iten-id si ṭṭlam ar tafat, si ccer ar lxir, si lbaṭel ar lḥeqq, si ccirk billah ar liman s Ṛebbi sebḥanu. Nnbi ucbiḥ yella iḥemmel aṭas Abu Dher Lɣefari. Yiwen ubrid yenna-yasen: "Ulac win yesɛan tidet am Abu Dher, illa ɛemmer ad iskiddeb." Akka i d-iqqar fell-as. Win yella iḥemmel-it aṭas, yella yenna-d fell-as: "Ad yerḥem Ṛebbi Abu Dher." Idɛa-yas s ṛṛeḥma Nnbi ucbiḥ. Yenna-yas ad yelḥu weḥd-s, yeɛni ad yeǧǧ ddunit. Yenna-yas ad yemmet weḥd-s. Yenna-yas ad t-id-iceggeɛ Ṛebbi yawm lqiyama weḥd-s. Ihi akka i yella Abu Dher. Yeǧǧa ddunit, yeǧǧa tamdint n Nnbi ucbiḥ, iruḥ yettɛici, yettidir weḥd-s akked wacul-ines di lexla, deg yiwen umkan umi qqaren Ṛṛabda. Dinna i iɛac yakk tudert-is. Yella Nnbi yettweṣṣi aṭas, aṭas Abu Dher Lɣefari. Yiwen ubrid yenna-d Abu Dher: "Iweṣṣa-yi-d Nnbi sebɛa lumuṛ. Tamezwarut yenna-yi-d: ḥemmel imeɣban, qerreb ar ɣur-sen." Yenna-d tis snat, yenna-yi-d: "Ur ttwali ara win yesɛan aṭas, wali ar win ur yesɛan ara, i wakken ur tɛebbdeḍ ara ddunit." Tis tlata, yenna-yi-d: "Ma tessutreḍ, ssuter s Ṛebbi weḥd-s, d netta i d bab n kulci." Tis ṛebɛa, yenna-yi-d: "Cudd iẓuran n twacult, ma yella qqersen, ma yella gezmen", yeɛni umi qqaren ṣilat ṛṛaḥim. Tis xemsa, yenna-yi-d, yenna-d: "Qqar tidet, ula ma yella terẓag, yeɛni ur skiddib ara." Tis setta, yenna-d: "Ur ttugad yiwen ala Ṛebbi sebḥanu." Tis sebɛa, yenna-yi-d: "Kter s ddikr n Sidi Ṛebbi, s lxuṣuṣ qqar-d aṭas la ḥawla wala quwwata illa billah, yeɛni ala lqewwa, lɛaḍama n Sidi Ṛebbi." Akka i yella yettweṣṣi Nnbi ucbiḥ Abu Dher Lɣefari. Asmi i yemmut Nnbi ucbiḥ, Abu Dher Lɣefari ḥemmlen-t akk ṣṣuḥaba. Yella yettweṣṣi-ten, yella xaṣatan di lxuṣuṣ di zzman n Sidna Ɛutman, yella yettweṣṣi-ten aṭas, iqqar-asen i widak yesɛan cci, iqqar-asen: "Suffɣet leɛcur, suffɣet zzakat, ṣeddqet ɣef imeɣban, ɣef igellilen, init amek tellam di zzman n Nnbi ucbiḥ." Akka i d-nini nekni di lxuṣuṣ di Remḍan. Win yesɛan cay ad iṣeddeq, ad issufeɣ ayen i s-ifka Ṛebbi. Kečč ad tessufɣeḍ, Ṛebbi ad d-isekcem. Yella yeqqar-asen-d yiwet n laya i d-yefka Ṛebbi i Lqur'an Lkarim i ṣṣuḥaba, i wakken ad ṣeddqen, i wakken ad fken i igellilen. Yettawi-asen-d laya d-iqqaren: "والذين يكنزون الذهب والفضة ولا ينفقونها في سبيل الله فبشرهم بعذاب أليم." Lmeɛna-ines, wid ixeznen ddheb d lfeṭṭa, ur ttṣerrifen deg ubrid n Ṛebbi, beccer-iten s lɛiqab aqerḥan, yeɛni s Ṛebbi ad ten-iɛaqeb, xaṭer ur ssufuɣen ara leɛcur, ur ssufuɣen ara ṣṣadaqa. Akka i iɛac Abu Dher Lɣefari, arami asmi i d-yusa wakken ad immet, qqaren-d asmi yemmut Abu Dher, ulac anwa ad t-imeḍlen. Tbedd tameṭṭut-is ɣef ubrid, ad tettraǧu anwa ad d-iɛeddin, armi d-ɛeddan ṣṣuḥaba imeqqraḥanen, ɣef uqerru-nsen Ɛebdellah ibn Mesɛud. Yebda yettwali armi iwala ɣef rrif ubrid lǧetta n Abu Dher Lɣefari. Yebda yeṭṭerḍeq seg imeṭṭawen, yeḥzen aṭas, yemmekta-d awal n Nnbi ucbiḥ i d-innan belli Abu Dher ad yemmet weḥd-s. Akka i yemmut Abu Dher Lɣefari weḥd-s, bdan dɛan-as, bdan yeɛni ẓẓallen fell-as ṣṣalat lǧanaza, meḍlen-t. Ad yerḥem Ṛebbi Abu Dher, amek i d-yenna Nnbi fell-as, ad yerḍu Ṛebbi fell-as. Ihi akka ay atmaten, i d-nusa ar taggara n tudert n uṣaḥabi-agi ameqqran Abu Dher Lɣefari. Ad ken-neǧǧ i telwit ar tufat, ar nnuba tamaynut, in ca Allah. Wassalamu ɛalaykum wa rahmatullahi.